Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe en julɓe, ko nasiha mi woni on e jonnude. Miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu barki e yewtere nden. Allah taw hara kadi ko fii makko kanko Allah. Kala e men neɗɗo wonɗo e satteende, wonɗo e satteende, ko an anndi ko honɗun e satteende. Satteende si wi'aama ko amma. Si ko fii kaydi, si ko fii voyage, si ko fii ɗa waɗi place alaa e marsude, si ko fii jurriya maa on, no woodi ton ɓe feewaali taho, ɗun ɗoo fow no wi'ee satteende. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi'i ko en hun ankun ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, as-sadiq al-masduq, alladhi la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Nelaaɗo mo tawata kala ko ɓe maaki ko goonga. Allah no confirmi maakuuji Nelaaɗo ɗin fop, sama kala alaa e mun. Nelaaɗo maakirtaa mbeleeɗe. Nelaaɗo maaki kala wonɗo e satteende, o duumii janngugol oo du'a. Mi wi'ataa non ko janngugol nder wootere tun, situationji ɗin régla. Allah ko fa'aalun lima yurid, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Nde on tigi wi'ata honɗun? Allahumma, jente foti, ɗon waawi ɗaɓɓude kaye winndon, si ko ka français, si ko anglais, si ko arabe, si ko e pulal, si ko e wolof, ko non anndi. Nde wi'oton Allahumma, Allahumma inni abduka. Allahumma inni abduka ibnu abdika. Ibnu abdika. Ibnu amatika. Ibnu amatika. Nasiyati biyadika. Nasiyati biyadika. Madin fiyya hukmuka. Madin fiyya hukmuka. As'aluka, as'aluka bikulli ismin huwa laka. Bikulli ismin huwa laka. Sammayta bihi nafsaka. Sammayta bihi nafsaka. Aw anzaltahu fi kitabika. Aw anzaltahu fi kitabika. Aw i'ta'tharta bihi fi ilmil ghaybi indaka. Aw i'ta'tharta bihi fi ilmil ghaybi indaka. An taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qalbi. An taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi wa ghammi. Hino ɗoo du'aa on. Mi wowlitay mo nder wootere, windee, musiɓɓe julɓe. Nelaaɗo maaki, kala jannguɗo ɗun ɗoo, fokkituɗo e ambassade ba, ɗaɓɓugol visa, hara ɗa felliti, a yahay, insha Allah, ko ɓe lanndoto ko maa kon fof ko ko weli fii. Ɓe lanndotaako mo fus ko satti. Wallahi, woodi jannguɓe ɗun yahi ambassade France, e no ambassade France sattiri, ko mooji ɗiɗi ɓe lanndii ɓe, ɓe jonni ɓe visa, ɓen ne ɓe arano e visa. Konnguɗi ɗiɗi. Woodi kadi yahuɓe ambassade Amérique, wa Rabbil Kaaba, wi'uɓe nde ɓe janngunoo ɗun ɗoo, ko ɓe lanndii ɓe ko konngol gootol, ɓe inni ɓe nder une semaine yo ɓe aran visa maɓɓe. Donc, Allah hay huunde alaa ko ronki. Ko woni ko maa hooloɗen. Miɗo tori on kadi yon saakitu yewtere nden, sabu buy e men no hatonjini oo du'aawu ɗoo. Allahumma inni abduka, ibnu abdika, ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiyya hukmuka, adlun fiyya qada'uka, as'aluka بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو ائتأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. Du'aawu on, men kaptiree mo ka o windi ɗon, men waɗana on ka page mahen ka ngesa, fii yo on waawu yi'ude ka windi ɗon. بارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.